Halo guys, di sini saya akan menggunakan Adobe Audition untuk mengedit suara, seperti menghilangkan noise maupun sound effect. Pilih file, pilih audio yang kita mau edit. Nah, di sini kita blok. Pilih efek, pilih noise. Ada peringatan, tekan OK. Kita Ctrl A untuk memblok semua audio. Pilih efek lagi, pilih noise reduction process, pilih apply. Lalu di sini kita tes. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, saya Suci Cahyani Kamila Alfanizain. Biasa. Lalu kita akan menambahkan sound effect. Klik tanda merah, tanda panah, lalu klik kanan pilih filter. Pilih parametric equalizer, vocal and changer, lalu pilih silang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, saya. Di sini saya akan mencoba sound effect lain dengan cara yang sama. Bedanya, saya pilih preset rap vokal, lalu seperti biasa pilih silang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, saya Suci Cahyani Kamila Alfanizain. Biasa dipanggil Suci atau Kamila. Menurut saya sound effect pertama lebih cocok, jadi saya tekan apply. Di sini saya hanya mengedit volume suara. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, saya Suci Cahyani Kamila Alfanizain. Biasa dipanggil Suci atau Kamila. Setelah semuanya selesai, saya pilih export, pilih file lagi. Dan tambahkan nama revisi di akhir nama, lalu pilih OK. Setelah selesai, saya mencoba perbedaan dari kedua video. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, saya Suci Cahyani Kamila Alfanizain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekian dari saya, kurang lebihnya mohon maaf. Terima kasih.